Здравствуйте. Можно на рады? Алина Степановна, выпускникед вуэм. Кемалась мынад вуылы ни вал ай. Кылисько ай, да, пыр татӥ, но ӟуч лэся луэм. Здравствуйте, здравствуйте шуыса сое пыриськод но. Ӟечбуресь, умоесь шуоно вал, ой. Ребята, посмотрите, как красиво украшен наш зал с вами. Как вы думаете, почему? Какой сегодня праздник? Правильно! Сегодня мы с вами отмечаем женский день, 8 марта. Ну-ка, Ваня, кыӵе мар ужъёсыд, кыӵе дышетсконэд, институттэ быдтӥд ини, дальше кытын мар кариськод? Магистратурае поступить али, ужан кӧня ке, подработка шуыса ужан ӧдъяй. Туж кемалась школае мон ӧй ни вуылы вал, мылкыды туж зол ӝутскыса мон вуи. Настроение вал, шумпотыса, сразу пыри, тодмо адямиосты адӟи, классный руководительме но адӟи, со котьку вите милемдыз, классэнымы ми вуылӥськом. Вите, со шумпотэ каждый раз милемнымы, что директормы но сыӵе ик туж зол шумпотэ, вите со котьку. Соин мынам туж зол отчы ветлэме потэ вал. Дышетсконэд туж умой мынӥз вал тынад, айда 10-тӥ классэ пыралом, 10-тӥ классъёсы пыралом. Может, кӧня ке соосын вераськод вань, потому что мынӥсьёсыз, дышетскыны мынӥсьёсыз. Вот вералод, кыӵе со институт, кыӵе профессия сёто, аслэсьтыд профессиядэ вералод. Поздравляем 8 марта и желаем от души, чтобы выпускники сегодня всегда были хороши. Сегодня праздник наших мам, и нам приятно это. Мы поздравляем мам, сестрёнок, любимых бабушек своих. А там забыли поцелуй, воздушный мамы праздник. Утренникъёс милям кутскизы ни сентябрьысен, соку вия милям праздник осени, День материлы дасяськимы, сэре тӥни Новый годлы кутскимы, Новый год бӧрсьы 23 февраль, и тӥни 8 март. Сценарий, кырӟанъёс, бен мон утчасько интернетысь, ма интереснойзэ тань можно пуктыны. Быръыкум сразу малпасько ни, кин мынам со кырӟалоз, сразу представление аслым пуктӥсько ни. Ну, каждый раз ортчытӥськод ке мероприятие, всё равно маизэ ке быръиськод ни, маке валаськод ни, таиз уг пӧрмы, таиз вылын ужано шуыса. Ваня, школаысь мӧзмид-а? Мӧзми, мӧзми. О, мӧзмид-а. О, коридормы мар воштытэз вань. Ӟечбуресь. Ну, тани киысь кие ӟечбуръяське ни, Ваня, о, тодмаськоды дыр, нылъёс но, пиос но, ваньмыз Ваняез тодмаськозы, асьме школаын дышетскиз, пумиськонэ лыктӥз, ачиз сярысь мадёс, юанъёс сётъяны быгатӥськоды. Пиналъёс азьын мынам кыкетӥ со опытэ луэ ни. Кылем арын ик тоже управлениысь, сельхозуправлениысь Шарканэ звонить каризы, косӥзы выступить карыны. То, что мон дышетскисько агрономлы, мед поступить карозы сельхозакадемие шуыса. Озьы ик мон туннэ Зюзя школаын сыӵе ик мероприятие нуи, можно шуыны. Наверно, трос интересноез вань, быгатӥськоды тӥ ваньды участвовать карыны котькыӵе мероприятиосын. Научно-исследовательской ужъёсын ужан, общественной ужъёсын ужан, стипендиды но бадӟым луоз, кунгож сьӧры но можете потаны. Школадэ йылпумъяса, тон сразу-а быръид аслыд профессия, яке бӧрысьгес-а? ЕГЭ сдать бӧрсьы мон сразу мынӥ академие, преподавательёсын мадиськи, со мыным золгес кельшиз, соин ик мон одӥг направлениелы гинэ документъёсме сётӥ, агрономиялы. Академиын дышето-а ӧвӧл? Дышето, дышетскиськод ньыль-вить толэзь, собере право басьтӥськод тракторлы. Озьы ик комбайнлы но али дышето ни отын, комбайн праволы, легковой но автомобильлы дышето. Соослы мон мадӥ, кызьы ма дышетскиськод, ма карыны можно дышетскыкуд, кытчы вуыны. Соос туж умой кылзӥськизы, трос юанъёс сётъязы. Мон уг малпаськы вал юанъёс сётъялозы шуыса. Но монэ соос туж шумпоттӥзы, то что соослэн мылкыдзы вань. Пӧлысьтызы хоть одӥгез пыриз ке агрономлы, мон туж шумпото, мон со бордын луо, ӵош дышетом сое. Задание такое, девочки, слушайте внимательно. По команде вы берёте расчёску, зеркало, причёсываетесь, смотрите в зеркало, завязываете шарфик, одеваете шапку, берёте сумочку и идёте на работу. Показываете, как ваши мамы идут на работу. Пиналъёсмы милям туж ик сыӵе активноесь, гиперактивноесь, шуод. Ми туж кема дасямы эктонмес, туж ик трос время солы быдтӥм, тани эктонмы милям туж ик умой пӧрмиз, кырӟанмы но туж ик умой пӧрмиз, хотя соос кӧня ке сурасько ай, движениос лэсьтыку, всё равно координациязы соослэн умой ӧвӧл на кырӟаны, эктыны. Соин умойгес ӧз гес пӧрмы, кызьы мыным кулэ вал. Мамы, бабушки показывают танцевальные движения своим детям, а дети у нас повторяют за ними. Раз, два, три. Анайёс, атайёс лыкто ке, не только мероприятие лыкто, соос конкурсэ но асьсэос пырисько. Желанизы соослэн тоже вань. Снова приглашаем маму и бабушку. Задание теперь чуть-чуть другое будет. Убрать платочки. Раз, два, три. 70 пиналъёсмы школамы вань на ай, вань ини. Так что витисько, может, отысь городысь кин ке дышетӥсьёсты, егит дышетӥсьёсты шедьтод, татчы ваёд. Выль арлы кулэ, сояз арлы кулэ луоз дышетӥсь английскоен и информатикаен кулэ вал. Вот сыӵе милям али планмы, ужмы, дышетӥсьёс егитъёс кулэ. Анае мынам Татьяна Хохрякова, со ужа кивалтӥсьын Зюзинской СДК-ын. Озьы ик со гожъя кырӟанъёс, кылбуръёс, соя соос кырӟан гожъяса, кырӟаса ветло. Туж тодмо адями удмурт эстрадаын. Молодцы! Молодцы! О, привет, привет. Уй, да. Витиськод-а вал? О, ма, витисько вал, гуртэ но бертоно, машинае вал туннэ. Ага. Мон туннэ келяло гуртэ. Я, ладно, соку. А одӥгзэ репетиция лэсьтоно кырӟанме, я ва? Арганэн-а кудӥз? О-о. Я, бен, витёно, витёно. Мар-а? Мыным клубный работникъёс ӵектӥзы участвоватьтыны конкурсын. Мон, конечно, азьло малпаськи на ай, сэре бӧрысь гинэ сётӥ ответме. Вуи мон РДК-е, Чеберинае, вал ми сизьым кузя. Туж ик переживатьтӥ мон. Вал ньыль конкурс, нырысетӥез визитка, сэре художественный номер творческий, сэре ньылетӥез луэ дефиле в удмуртских платьях и последниез луэ дефиле в вечерних платьях. Мынам валамъя, конкурс «Чеберина» со не только тани кытын чеберзэ адямилэсь учко гинэ, со творческий способностьёссэ адями возьматэ, возьматэ, кызьы сцена вылын ассэ быгатэ возьыны, кызьы калыкен быгатэ мадиськыны, пуктыны ассэ. Мыным туж ик кельшиз. Прямо сыӵе азарт, мар-а шуод, интересно. Каждый конкурс бӧрсьы кылзӥськиськод жюриез, кӧня тыныд, кӧня малпаськиськод, балл сётозы али. Номинация сёто, сёто, монэ последний кельтӥзы ни, малпасько, ма, всё, мар-а, вунэтӥзы-а, мар-а, мон сярысь, нокинлы но мон ӧвӧл кулэ, мар-а шуса. Собере тӥни веразы ни, сомында баллъёс шуса, и шумпотӥ, ну, азьло ӧй оскы мон, конечно. Собере тӥни постепенно, постепенно шоке вал азьло, конечно, собере бӧрысь всё, ортчиз со ваньмыз. Куддыръя гуртэ бертӥськод ке, гуртын нокин но уг луы. Соин мон мынӥсько со доры ужаз, пумитан шуса. Вуисько ке, солэн отын репетициосыз луо, кырӟанъёслы дасяськонъёс. Вуисько, пумитасько но ӵош бертӥськом. Дышетскондэ вань ни быдтӥськод ини, о? Сояз аре быре ини, о. Ойдо татчы. Дорамы тани сцена вылын ӵош лектом, кырӟалом, туж шулдыр улонмы. Аслам ужысьтым ваньмы ке, дорады ветло. Мадиським. Агроном уж со секыт, премиез трос уг луы. Серьёзно, бен. Бен. Ма, асьмелэн но капчи ӧвӧл, нылъёс. Бен, о, капчи ӧвӧл. Туж секыт со сцена вылын возиськыны. Соку тӥ но дорамы ветлэ, вот вылэ ужан. Дышетод мыным. О, кизьыны поталэ, мордам. Картошка окты. О, картошка окты, кизьыны. Нылкышноослэн, конечно, чортэмзы зол мыным яраз. Аслам сюлмам ик йӧтӥз но. Мынам ужаме отчы, мынэме уг поты, мыным кельше агроном уже ик. Тубом-а отчы?